Liwa babe maiso hena kebuna nkwirendore na kurenda uyo mino tuguska bosia sorboti ronde bono ekiombekye kurwania amariogo yogotindia amariogo aliatanche ina wega amariogo yogotindia kiana kada yekubwatagana serikali county ya Kisii nigo kiene kiria sabari yayo mwerio yogotara chiwodi chonse 40 se county ya Kisii kubwato kobo semia uchi asaba na inchi higoro yogwetanga kurwa samarua yo atanche iri na wega amariogo ali yogotindia murobero yo nigo one kiwari tukorio mwerio rero asense mo ibungi abonchari ni iria nyari bari chache asiyaragwa no mukonjo mu governor Elijah Obebo higati aba bisakurwa serikali ye county na boyo gababwata ni kurwa sekiombe kerikiana kada saba na inchi basemigwe ubuya wogwetanga kurwa samariogo ayo Murikito Wycliffe Orenge agotumanya senchero bwikirano Nemeroberio yokuroba semia gochia asamanibe county ya Kisii eyirira matukane na bono yekera omwelio amadawa ya kulevya yarembera mangana abo ase serikali ya county ya Kisii yabwatirantene kiombe yokurwania obongi obonia obotumeki mariogo yogotindia na kada yoko bakwanira abamenyi bechi wadi chonse 45 igoro chindonge yogokeania obotindu abo ase sabali yubo yereta se wodi abogyakumu imense muyebunge ya bonchali nili abo baracho ense muyebunge ya nyali bali chache kiasi kwamba ankiende nduju kutoregesa kukia kya abantu barabaya bagukeruka marieta gete ya meaning abona abana bake basoide ase kenyubukeria basoide sa marioga iyo kitabu cha kodireki ya sari na kada inafanya kazi inaitwa kuhamasisha umma ili watu waache kunywa pombe, kutumia vileo, ili waache kutumia bangi. Katika utafiti uliofanywa 2022 research humu Kenya mzima inasema kwamba after Western Kenya, Nyanza province ndio number 2 kwa wale watu ambao wanatumia pombe na chang'aa. Emesangarekane yo yaraitwe no makonjo mugabana we county ya Kisii Elijah Obebo amanaba na siasa bande be serikali yo nigo yaroche abamenya bange kokokera banyorero bosemia bwabene nari kurali bageri korenelia omwesi migwito Simbarati ngambu ya mona asogotora igere basomya abantu baito bamanye igoro yo kunywa marunga namabe na turaga abuse Niga baraya boberetiri bagerija bene kubatebya abananchi igoro y'amagendero ao serikali ya county ya Kisii yekiranire insi y'oburayibwa yo mugabana Paul Simbarati Mutage to mugabana ndeko na nebasa Mutage tage ndere abana bandere kunyoma bere baisi agendere mutu kabisa ale tebira kitabira mechipara agendere lyoka arosine kitali amaji mwate bali mirwa mutage tage kule mamacha safi county yetu kugendera onye gavana gukora emirimo ni president ya Kenya asengeje abantu bali babera mangaini baunganire ne serikali njera teyora arame serikali na ndene arebwate ekiyage and I want to thank him ekiyagara okonyira abana ba CBC abana bataringe kogende skuru lero bakomye ko skuru bakikonyora amabere ande wekatokoi ekiagera mbiri gwakori nabono ngo tore kipasa muna abana bechi skuru ngo tokonyore mechi metaka mangana amande ono tokoira ningambi yamono tokonya lero kiwagendera gokonya na gotebya Enabo nigo abarayi bali bakuyamirira serikali baragire byara asogotema kumusa emeroberio y'amagendera magega wetera asakisegi cyakera lituko Don't make political mistakes. Niga bamenyi be county ya Kisii bali banyoreteri bagali gwikirana ase misangarekana iyo bagokereta basemi obwo gukurwania amariogo yogotindia abwase batebetebuna nire buya gwetanga kurwa sobotindu eri gotoria egesaku Nobugambi gwikabugiteru tubune ko basemi buno obo osesemi nabuneye igoya igotware kwenye igwa seti bikuru mujo na robo lakini nogukumia sana asege ntubuneke tuare kora seti bikyare turubaka seita nare kuirane limbu yamono ase emerobelie yemia twase emigo kyagara abana baito baengeiro kore byobo na ubwagarire abasa abange basalikire nemechi yaito yasalikire ono nigo yatigera sabamenyi bonsi kubwatyo bosemi bubairwe elikokeania amangane obwengi bwa marua bago chimbwa chubotindu ase gatia basae nkulipotera Nsoko TV kurobogia kumu enseme bunge ya bonchali county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge